Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Uqcif ciqcur-aer ngaeq mir, Miqyaer-euq guiqlanq guiq-awq. Muiqdui dui-eu Miqyaer-euq ghoer gaq dzer ngaq-anr bi laf gar. Miqyaer-or, ngar dawq diq-awr, sanqbof car-awr nae jaceuq. Ngaq-euq nuima Miqyaer-anr jaceuq le ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yasiq nya-eu ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yajan laf-eu ma. Gawqjawq uqduq-anr jawrluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Uqcif ciqcur-aer ngaeq mir, Miqyaer-euq guiqlanq guiqhaw, muiqdui dui-eu Miqyaer-euq ghoer gaq dzer ngaq-anr bi laf gar. Miqyaer-or, ngar dawq diq-awr, sanqbof car-awr nae jaceuq. Ngaq-euq nuima Miqyaer-anr jaceuq le ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yasiq nya-eu ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yajan laf-eu ma. Gawqjawq uqduq-anr jawrluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq-aq, Yeqsur-anr yasiq nya-eu ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yajan laf-eu ma. Gawqjawq uqduq-anr jawrluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq-aq, Yeqsur-anr yasiq nya Yawqghaq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu guiqlanq dawq-aq, arbawr smq bawr-euq garkawv mae. Arbawr heu smq bawr-anr nae nawr aqgeu bawr-anr janrluf-eu nya laer siqnya lar taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr-aq, jawrlav dovle-eu aryamq keuvlar mir-a. Aerlawq la? Jawrlav lafjaq mqtav sarlaer caeqle mir-a. Jawrlav khaqlaer mqtav burdiq soqle mir-a laer, aqdui Aqkaqyaq-euq yaqnyiq zmq dawq jav mae. Aqdui Aqkaqyaq khofshuif dovle nar, pu tsov par ir-eu maqaer, aqcawq pu-anr paw ir-eu laer pawryar shar-eu mae. Aerkhawf, nymq-mr-euq sarkaq hawr-eu aryamq arlawq-aq, arkhu lof-aer maqdur-a. Pu shuif daq ir-eu yawkhav-aer maqya-a. Aqcawq pu-anr paw ir-eu khawf, nawq-euq jawryar hawr-eu mrjaq khawf dawr-eu mirtsaq ya yeur mae. Yawf ngaef-aer jawr-eu, yawf ngaef-aer mrjaq-euq mirtsaq maqpar jav. Teumirnae, nymq-mr-aq, arkhu lof-aer maqpar paw nya mae. Garhu poeqpiq tiq yir-aq, boeqsoeq smr pyaq, nymq-mr yaq oeq-eu yanr-aq, jaqlaq smq yaer laer daqtaq-eu lof-aer, yaq oeq huiqlar yanr ter byaer, awr ghmr manrlar yanr shuif caeq-eu sarkaq keuvle-euq mae. Nymq-mr-euq sarkaq arkhu-eu aryamq-anr maqpar dur mirnae, arkhu-euq nuinoeq yawoer anr-eu deuq-or, byaer-awq. Arkhu-euq nuinoeq yawoer hawr-eu daefjeq daefkawv nymq-mr sarkaq-euq nuinoeq yawshuif hawr-eu mrjeq sarkawv naeq-aer daeq ja haw ngae, pyur hawr-eu saer lof-aer beugar lartaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae yanr paw maqaer, yawdaef daef-eu paw maqaer, yawqjeq navluf aqcawq-anr dzawgeuf-awr yawdaef daef yawq de. Nymq-mr heugar nae nar, Jarlif dawqkawq-anr tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma. Jarlif dawqkawq-anr dzawgeuf-eu tsawrhaq tsawrganr anrlar siqlar nyalar bymrlar byaevlar-awr, ghoer-eu gaq-euq lafkhoer aqcawq-anr cawba-eu nuima, cawba mawf-eu nuinoeq anrlar taef-a. Miqyaer-euq dawqkawq-aq, aqdui-anr ghawqshaq gaq-awr daefzir bipar lar-eu, bimuiq bidzaq lar-awr, yawtsaq yawdawr tsawrhaq bipyeuf lar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr arbawr-eu smq bawr-euq garkawv dzawgeuf ma. Nawr arbawr heu smq bawr-anr nae aqgeu bawr-anr taf-eu tsawrhaq pyeuf-eu nya laer sharnoeq de. Tiq, arbawr tiq bawr-aq, caev yaf-euq arbawr pyeuf-awr, nyiq bawr tiq bawr-aq, ghaqnaq naq-awr narsmr awv-eu arbawr mae. Smq bawr tiq bawr-aq, davler-eu yawyaef awqshaq awqlaf-aer ghae-eu arbawr mae. Yawbae bawr-aq, Aqdaq Erbav nae caev yaf-euq arbawr mae. Nyiq bawr tiq bawr-aq, Naqdaqneqlar narsmr awv-eu arbawr mae. Smq bawr tiq bawr-aq, Saqgaer davler-euq arbawr mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, arbawr yawbae bawr caev yaf-euq arbawr laer kur-eu mae. Aqjeq mirnae caev yaf-euq arbawr laer kur ta. Caev yaf-euq teu-aq, yawmuiq jeq maqngeur-a. Yawmuiq mirnae caev yaf-eu maqngeur-a. Tov-aer mar-iq, aqjeq mirnae caev yaf ta. Guv-eu mirnae yawlaeq yawca mr-awr, aqcawq-anr maqmawr peuq-eu mirnae caev yaf-euq mae. Tiq, mrlaeq-eu mirnae caev yaf-euq mae. Nyiq, guv-eu mirnae caev yaf-euq mae. Smr, shafdawr-eu mirnae caev yaf-euq mae. Oeq, daeqlaef-eu mirnae caev yaf-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawq-anr taf mir-a lor. Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 8-anr hawsher. Aqdaq Erva Miqyaer-anr guv-awr, arbawr uqmov caev yaf jur yaf-euq mae. Aerkhawf, caev yaf-awr caev yaf dzeur nya, jur yaf-awr jur yaf dzeur nya mae lor. Narhaq sher. Khoerngae nan uqcif taw paw aqyawfnyaf dzer yaf jawrgar, Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer yarkmr lafkhoer garma can hawle-eu tersar-anr aqyawfnyaf yagaq ngae, arbawr uqmov jur yaf taq-awr jawr-ir-euq mae. Aerkhawf, Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer, Aqda-or, nawr aqgar jawr te laer kur ngae, Of-or, ngar heugar jawr ma-eq laer uqtuq-awr aer-eu mae. Nawr yarkmr lafkhoer garma canle-euq tersar-anr yagaq-awr jur yaf luf ma. Ngar maeqtsoeq maqdm luf-eu mirnae, nawq-anr guv-awr jur yaf luf ma laer, Aqda Miqyaer-anr aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Aqdaq aqjeq mirnae arbawr uqmov caev yaf jur yaf-eu nga. Mrlaeq-eu mirnae Miqyaer tersar yagaq ngae guv-awr jur yaf ir-euq mae. Aqjeq mirnae guv-eu ta. Maeqtsoeq maqdm luf-eu mirnae, nermyawvni pyeuflar-euq mirnae shafdawr-awr jur yaf luf-eu mae. Aqjeq mirnae maeqtsoeq maqdm luf nya laer noeqshiq noeqmawr-eu jeq anrlar taq. Miqyaer nae taqmr laer aer-eu jeq-anr mr-awr mrlaeq-awr maeqtsoeq maqdm nar, maqpar jawrsaf mae. Aqdaq Miqyaer-anr aernaeq-eu, Nawq nae bifnaeq laf-euq yaqmiq aqbur heughaq ngaq-anr arsiq khoer bidzaq laf-eu mirnae ngar dzaq-eu ma laer, Aqdaq Miqyaer-anr aernaeq-eu mae. Miqyaer Aqdaq-euq miqzaq Erbav-anr khawf narhaq-eu, Aqjeq mirnae nawr teulof-aer janr teq laer narhaq ngae, Arlawr khoermawr arsiq khoer pyavdzaq-awq laer ngaq-anr murjur jur-eu mirnae pyavdzaq-eu ma laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar hawngae, aqyawf nyaq dzer yaq yawqha yawlaeq mir-a laer maqaer-a. Aqcawq-anr daeflaef-eu mae. Aqdaq Erbav-anr daeflaef-eu mae. Erbav mirnae dzaq-eu ma laer aer-awr, Erbav khawf arlawr-anr daeflaef-eu mae. Arlawr murjur jur-eu mirnae dzaq-eu ma laer aer-eu mae. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf Aqdaq Erbav-euq paeqyar-anr tof-eu mirnae, iqnan keuvni yawqha yawlaeq yawca khawf, yawqha laeq-eu ca-eu laer maqaer ni, teughaq khoerghaq baqdanae mrlaeq daeflaef-eu mae. Aqdaq khawr-eu Erbav arbawr arpaf shirtawf-awr, aqyawfnyaf-euq ghawrmawr-anr dmkaq-awr, jawrgar Miqyaer hawngae, arbawr arpaf dm-awr nae-aq, yawdaef maqdaef nya-a laer Miqyaer aqyawfnyaf dzerzaq-anr ghawqshaq hawgaq-awr, iqbax pyaeqnaeq-awr, yawbav khov maeqtsoeq gufnaeq-awr bidm-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Aqdaq Erbav mrlaeq-awr Miqyaer-anr guv khawf guv, saf khawf safdawr, maeqtsoeq khawf maqdm nar, maqjawr saf-aer caev yaf jur yaf-eu mae. Teugar durni, tsawrhaqzaq myaqmyaq ni yawhaiq yawjawf yawlaf mrmr-aer, cawq-anr maqmawr sar ni caev yaf jur yaf luf-eu ghawqmyani jawr mae. Yawhaq yawhuiq 3 yawnyir 19, aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq yarkhaq dar gar maqya daq-a. Maqjan-eu tsawrhaq Miqyaer-euq zaqyo-anr maqjan-eu mirnae, nymq-mr khawf yarkhaq dartaq-eu gar daqluf mae. Yarkhaq dar-eu khoer-aq, mirtsaq khoertav yawshaef byale-euq khawf, tsawrhaqzaq yawhaiq jeq mr-eu mirnae, yawshaef-anr navmaqtser yawyanr-anr nuima tsaq-euq mae. Yawhaiq jeq mr-eu tsawrhaq yawshaef-anr maqhaw nanr-eu mirnae, aqyawfmaf mr-eu deuq maqya dovlarni yawshaef byagar maqlar-a. Yawtsaq yawdawr jeq mr-eu tsawrhaq aqyawfmaf mr-eu deuq Miqyaer-anr ghoe-awr mr-eu ma laer bidov larni yawshaef byagar lar-eu mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tsawrhaqzaq Aqdaq Erbav nae mrlaeq-awr caev yaf-euq mirnae, iqnan keuvni tsawrhaqzaq mrlaeq mrca-awr yawshaef byagar maqlar-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, arbawr nyiq bawr tiq bawr ghaqnaq naq-awr narsmr awv-eu arbawr mae. Yorhaq yawhuiq 1 yawnyir 47, 48-anr hawsher. Yeqsur Naqdaqneqlar larluf gar yamawr ngae, Naqdaqneqlar-euq garkawv heulof-aer aer-eu mae. Irsaqleqlav tsawrhaq aqdir pyeuf-eu ghaq-anr hawsher. Aqyawf-aq, jaqmyawf myawf-eu nuima maqanr-a laer aer-eu mae. Nawr ngaq-anr aqjox-aer siqnya te laer Naqdaqneqlar Yeqsur-anr narhaq-eu mae. Yeqsur aer-eu, Pirlirpuv nawq-anr maqkur minav-aer nae, nawr siqguq maqsheur arbawr uqmov jawr ngae nae ngar nawq-anr mawr-euq ma laer Yeqsur Naqdaqneqlar-anr aernaeq ngae, Naqdaqneqlar yanqler-eu mae. Naqdaqneqlar aer-eu, Saqlaq-or, nawr-aq, marmar ni Miqyaer-euq zaqyo nga. Irsaqleqlav tsawrhaq-euq sanqpaq khawf ngeur nga laer aqyawf-anr aernaeq ngae, Yeqsur Naqdaqneqlar-anr aernaeq-euq, Nawr siqguq maqsheur arbawr uqmov narsmr awv awv-aer jawr ngae nae ngar nawq-anr mawr-euq ma laer aernaeq-eu mirnae nawr jan te lor. Aqkar nar, nawr khenav maqtser huiq-eu deuq-anr khawf yamawr taef-a laer aernaeq-eu mae. Yeqsur Naqdaqneqlar-anr aernaeq-eu, Ngar nawq-anr aqdirma-aer aernaeq nya. Mqpan taq-eu garkhawf nawmaf yamawr taef-a. Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer tsawrhaq-euq zaqyo khoertav cawqtoeq cawqdav-aer cancan-aer yagar garluf garkhawf yamawr taef-a laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Naqdaqneqlar noeq-eu lof-aer maqjav-aer ghaq baq-awr, arbawr-euq nar smr uqmov sharshuq ni siqkeurni ghaqnaq naq naq-aer, nar smr awv awv-aer jawrluf mae. Pirlirpuv Naqdaqneqlar-anr povmawr ir-awr aernaeq-eu, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu ghawqmya ghaq nae aertaq-euq lof-aer, aqyawfmaf nae aertaq-euq khoerghaq-anr ngamaf yamawr-euq ma. Aqyawf-aq, Naqyaqlaer puyaq Yorsaev-euq aqli Yeqsur mae laer aernaeq ngae, Aer, Naqyaqlaer pu-anr gardanr coeq-eu jeq mrdov laf nya-eu tsawrhaq jawr taef-a laq laer aerngae, Pirlirpuv aer-eu, Maqjan nar, hawlar-euq tawr laer aerngae, Yeqsur-anr yamawr-awr, Yeqsur aqyawf-anr dawq ngaeqcawq ngae, zanqler-awr Yeqsur-anr jan-eu mae. Naqdaqneqlar siqguq maqsheu arbawr-euq uqmov nar smr awv awv-aer jawrgar Pirlirpuv ir-awr aernaeq ngae, Naqyaqlaer pu-anr gardanr coeq-eu jeq mrdov laf nya-eu tsawrhaq jawr taef-a lor laer aer-eu mae. Yawmuiq dzerdzaq-anr maq khawdov nyani pyeuflar-awr, ghaqdoer doer nymr gawq gawq-eu mae. Maeqhu paw maqle mawf-a. Tiqjeq-iq maqshar noeq mawf ni siqkeurni arbawr nar smr uqmov nar smr awv awv-aer ghaqnaq naqluf-eu mae. Aqdui tsawrhaqzaq teulof-aer mae. Maqtaeq yawhuiq 26 yawnyir 41, Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Nawmaf murjur jur-eu maeqnan maqya caw tae ghaeni yawbeur beur-aer jawr-awr guiqlanq shar-awq. Nawmaf mrmawf-eu nuima anr-eu khawf, shiqshaq jir paw ghaq byaev byaev-eu nga laer aernaeq-euq mae. Aqdui tsawrhaqzaq yawqghaq navluf teulof-aer dur mae. Nuinoeq keuv-awr lafjae maqmir, nuidur keuv-awr kuirlaf maqyaef laer aer-eu lof-aer, noeqkeuv khawf, shiqshaq jir paw ghaq byaev byaev-eu mirnae tiqjeq maqmr pyeuf nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur-aq, Miqyaer pyeuf-eu mirnae, maeqhu paw garmanr kaq gar jav-eu jawr-eu yawqjeq navluf aqyawf-euq maeqshi mawrlar gar jav-eu lof-aer, siqjir mawrjir luf-eu mae. Teumirnae Yeqsur Naqdaqneqlar jawrgar ir ngae, khoer-euq maeqhu nae Naqdaqneqlar siqguq maqsheur arbawr uqmov jawr-awr nar smr awvluf-eu gar mawr-awr, siqnya jir-awr aernaeq-euq mae. Teumirnae Naqdaqneqlar Yeqsur-anr aernaeq-eu, Nawr-aq, Miqyaer-euq zaqyo nga laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tsawrhaqzaq myaqmyaq ni Naqdaqneqlar-anr dur mae. Myav-anr maqmawr, laf-anr maqyaq nar, aeq ngar aeq laer maqaer-a. Myav-anr yamawr tsovghae-awr, laf ya toeq haw-awr nae taef-aer jan-eu mae. Teumirnae Pirlirpuv Naqdaqneqlar-anr aernaeq-eu, Haw-awq tawr taeq laer aerngae, aqyawf-euq garkawv Yeqsur siqjir mawrjir-awr aernaeq ngae, Saqlaq-or, nawr-aq, Miqyaer-euq zaqyo ngar laer aer-awr jan-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-aq, aqyawf-anr maqsar minav-aer nae aqsurghaq aqjeq loq-eu aqjeq mawf-awr, aqyawf-anr shar-eu laer ghae-eu nga laer siqjir luf mae. Naqdaqneqlar noeqtmq-eu jeq javlar-euq mae. Sanqpaq Yeqsur-aq, Miqyaer ngar laer janlar-euq mae. Naqdaqneqlar-anr durni, iqnan aqdui Kalizaq geuf-awr jawr khawf, Yeqsur kakhof nya-eu jeq-anr maqsiq duq nya-eu ghawqmyani jawr mae. Tiqjeq-iq noeqtmq khar maqya-aer arbawr uqmov jawr-awr narsmr awv-eu lof-aer sharsuq ni jawr-eu mae. Aerkhawf, tiqnan keuvlar ngae, yawqha-anr maqaer, yawqha-euq yawqjir nymrjir-anr maqaer, guvgav jeq maqaer, shaqzanq jeq maqaer, keuvle-awr nae hawr-eu, Yeqsur-aq, ngaq-euq kakhof-eu ghaq lawr hawr ngaq tawr laer siqlar taef-a. Sarlaevni ghae ngae-aq, Miqyaer-anr maqsar pov-a. Miqyaer-anr ngaer-eu mae. Shaqzanq guvgav keuv ngae taef-aer Miqyaer-anr pov-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, shaqzanq keuv ngae navmaqtser shar ngae Miqyaer-anr pov-awr, Miqyaer-anr noeqkeuv dzaeq-awq. Laqkhaq caer nuisar of-eu jeq yaluf-eu mirnae Miqyaer-anr jaceuq-awq. Dawqtsuif anr-eu arbawr smq bawr tiq bawr-aq, davler-eu yawyaef-eu arbawr mae. Lurkaf yawhuiq 19 yawnyir 4-anr hawsher. Saqgaer laer kur-eu ghaq, Yeqsur-anr yamawrni, Yeqsur irluf-eu maeqhu caevghae-awr, garma garjir daef-eu siqguq arbawr-anr davler-awr lof-eu mae. Aqyawf tsawrhaq yawawr mirnae maqmawr nya-aer davler-euq mae. Yeqsur Saqgaer davluf-eu arbawr uqmov oekeuv ngae, Saqgaer-or, yaqkale-awq. Nymrcif ngar nawq-euq nymr-anr yale ma laer aerngae, Saqgaer tiqpov taef-aer yaqkale-awr, Yeqsur-anr khageuf le-eu mae. Saqgaer arbawr-anr aqjeq ghae-eu davler-euq nya. Yeqsur-anr mawrmawf-eu mirnae davler-euq mae. Saqgaer arbawr-anr davluf-eu aqjeq ghae-eu yaqkale-euq nya. Yeqsur-anr khageuf le-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, caev yaf-eu arbawr, narsmr awv-eu arbawr, davler-eu yawyaef-eu arbawr, heu smq bawr-anr nae ngar aqgeu bawr-anr jawrluf-eu nya laer sharnoeq-awq de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar Saqgaer jawr mae. Aqgar jawr ta. Uqduq tanqnymr-anr jawr-eu deuq Saqgaer lof-aer dur mae. Heugar boeqjar arbawr jav mae. Boeqjar arbawr khoer-aq aqjeq-a. Uqduq tanqnymr-aq, boeqjar arbawr lof-aer dur mae. Heugar Sanqpaq Yeqsur jawr mae. Uqduq tanqnymr-anr maeqlaf-eu saqlaq Yeqsur-euq dawqkawq maeq-eu mirnae, Yeqsur heugar jawr mae. Heugar Saqgaer arbawr-anr davluf mae. Saqgaer davluf-eu arbawr heubawr-aq, davler-eu yawyaef hawmawr-eu yawr awq-eu-aq, uqduq tanqnymr mae. Saqgaer boeqjar arbawr-anr davler-awr, Yeqsur-anr hawmawr-eu lof-aer, uqduq tanqnymr-anr davler-awq. Miqyaer-anr hawmawr-eu yawawq mae. Arbawr-anr maqcaev yaf, narsmr maqawv ni, boeqjar arbawr-anr davler-eu lof-aer, uqduq tanqnymr-anr davler-awq. Yeqsur nawq-anr kurluf mae. Shaqzanq nar ngae nawq noeqtmq ma. Nawr sheuqghae lafmaeq ngar siqnya. Aqsaq saq ngae keuvni nawr saqjav zir. Jalaeq laeqma bawlar ngae nan, nawr ngar dawrpae jawr nar ngar maqguv. Ngar noeqtmq nya-eu yawqbo yawsanr pyeuf mae. Sar ngae khawf, shaq ngae khawf, ngaq-euq gardzer nawr jawrluf mae. Miqyaer ngaq nae aqmyanluf jawr, aqyawf tiqjawr-iq maqpov maqpar. Miqyaer miqnan iqnan haw-eu mqmaq maqbyav zarzir tiqkawv. Nawq-euq sarjax-anr ngar maqngae, ngaq-euq daefzir nawr tuvtaeq taq. Zif-eu lorkuv baoq huiq-eu Miqyaer nawr jaceuq ma. Shaqzanq nar ngae nawq noeqtmq ma. Nawr sheuqghae lafmaeq ngar siqnya. Aqsaq saq ngae keuvni nawr saqjav zir. Jalaeq laeqma bawlar ngae nan, nawr ngar dawrpae jawr nar ngar jaceuq ma. Zif-eu lawrguv Baoq huiq-eu Miqyaer nawq jaceuq ma. Miqyaer miqnan iqnan haw-eu mqmaq maqbyav zarzir tiqkawv, nawq-euq sarjax-anr ngamaf ngae, ngaq-euq daefzir nawr tuvtaeq taq. Zif-eu lawrguv Baoq huiq-eu Miqyaer nawq jaceuq ma. Miqyaer ngaq nae aqmyanluf jawr, aqyawf tiqjawr-iq maqpov maqpar. Miqyaer miqnan iqnan haw-eu mqmaq maqbyav. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Miqyaer nawq jaceuq.